في السماء وعلى الأرض. Cejna jidayikbûna Hezretî Mesîh êk ji cejnên giring dihête hejmartin li dev Mesîhiyan, ku salane li 25 Kanûna êkê dihête gêranû. Li Kenîseya Margorgîs Mesîhiyên bajêrê Zaxo rêwresmên vê cejnê gêran. نحن مجتمعين اليوم بدنا نعيد عيد ميلاد ربنا ومخلصنا يسوع المسيح. بسبب ظروف جائحة كورونا قسمنا العيد الاحتفالية إلى ثلاث أقسام، احتفاليتين حاليا المساء واحتفالية غدا الصبح، حتى لا يتجمع الناس وبدنا نحافظ على التباعد الاجتماعي بين الناس، على الكمامة، حتى نضمن سلامة أيضا المواطنين وأيضا سلامتنا. نصلي في هذا العيد من أجل الأمن والسلام في هذه البلاد وفي هذه المنطقة، حتى نكون بعيدين عن القلاقل وبعيدين عن المشاكل والصعوبات، ونصلي خاصة من أجل الناس اللي تعاني من الظروف الاقتصادية الصعبة. Kildanî û Kasolîk û Siryanî bi hev re vê cejnê dikin û bi dirêjahiya şevê ji bo gêrana rêwresm û kirina nivêjê li hev kom dibin. Lê di îsal de ji ber vîrusê koronayê ya ciyawaz bû. Helkefta cejna Hezreta Mesîh aleyhisselam, evroka cejna dayikbûnê se pêxemberê me ku Mesîh aleyhisselam bi şevê tête gêran, ew dît ayînî tebîî û seharê jî saet 8 dest pê dikit. Ev cejna tevî ne wek cejnê diye, çunku ji ber korona piçek yani ew dît ayînî yani kurtir bîn, bi rastî ji ber xelkê da îzdîhamekê neçêbit ferqekê hey. هللويا ولد المسيح. اليوم ليلة عيد الميلاد، ميلاد يسوع المسيح، وبهذا اليوم أحب أهنئ الشعب المسيحي بكافة أنحاء العالم، ونطلب من الله بهذا اليوم أنه يشيل عنا ويرفع هذا وباء، وباء كورونا، ويحل السلام بالعالم أجمع. Li sinorê qeza Zaxo nêzîkî 1500 xêzanên Mesîhî lê diakincîne û zêdetir ji 20 kenîseyan yên girêdayî bi rêwresmên wan yên ayînî ve lê hene û pêk diên ji Kildanî û Kasolîk û Siryanî û Ermeniyan û salane li zorbeya van kenîseyan rêwresmên cejna jidayikbûna Hezretî Mesîh lê dihêne gêran. Zêrevan Gulî, Badînan, ez Zaxo.